Oke, kali ini kita gabungkan. Oke, belalah sembah dengan apa ya teman-teman? Dengan petilkannya boleh deh. Oke, petil ya teman-teman. Kira-kira jadi apa ya teman-teman? Kita hitung sampai 3 ya. 1, 2, 3, boom. Wah, jadi mati kilat teman-teman. Keren sekali. Tingkatannya apa ya teman-teman? Kita tunggu. Ya, jadi hewan mitos teman-teman. Keren sekali. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya teman-teman.